Yawˇ htaꞈ kuˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve chaw hui leh shu chiˇ baˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ponˬ piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hawˉ lo awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi dawˇ nyi htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ tcuhˉ taˍ ve chaw hui hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ caˇ-oˆ. Teˇ law le le G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ tuˬ yoˬ.